Sok renggong anggrek. Ya bajador geus nyedak ya bayo. Duitna ku ladang komisi bisa tebeak bae ya. Wih. Bapak Kowodanu di Saga aya. Bapak Rokandi kumis di Cidadap aya nuhun dudungan. Waodot kamana waodot ya. Bade naik, bah, alah, moal, ya, Pak Dodo, kapayun Pak Dodo kauler. Kapiting kata jabulan kokosan. Bantul tilampi. Seperti ngasa bulan kantosan panutan sumpi sepanjang jalan Karawang oleh diakalan sepanjang jalan Pasorang oleh diakalan ayah kepil derdek sepanjang tatsana kasorang oleh diakal mula Padma silang dosan bunda kepil derdek Ampun, mual boleh karunya jauh dia. ayah kepil derdek di Siraja Sawer anu pada hazat kapal anu menang bunda kepil derdek di Siraja Sawer kapayunang Tah gedean. Ayah kepil. aturan kapayun deui apalah tati bos beras keresek Hei hei. lumanang Mang Batok, ayah Mang Batok. MMJ. tong ageret Atau bi. Bapak Ujang Elisa Hei, awas jang. Wait, up, ageret up, wait, up. Hey. Ayo, Singra Dalila. Hey. majaret di kabandung kena nupuku dong sakti majaret si jujur nupuku memperhati kuasi diri kedal janji Ababeh kali jati mah ayah. ababeh kali jati satir Basta bidala tamang wapala Hey, awas, jak. Saya bebarengan hukum sayuna Wow. Alah budak nyepit gak segitu gue ya. kapayuna bapak udah nulis saga aturan adodola anu
apa Pendi Argo ayo Ari kalau jauh Sakti Mama Haja Uki ayah Sakti belah lele kepadaan seksi baru Sukati lamun panggil hei acas di bos pencuk jaipong lamun panggil keprok Dona Kevin si Ratu Sawer tong geret Bunda Kevin si Raja Saweran bade haja tong geret toker ayo mah terus tong geret tong anjir masih dadosan sangkan sawan sangkan jantan sakuyun ada yo bandar zahe karabihan asaku ngeunah ya mamah lauju bos pencuk jaipo kawon ai sing luyu sabilulung sing luyu sabilulung Bunda Kevin dede raja sawer karabihan kawon dia luyu sabilulung para di luhur gunung apa namala mama namala saung di handap penena apa tati bos beras keresek mah abdi melakukan pundung apa tati bos beras keresek kemana yang anak iya kai susah geus tambah disarangan Bapak Lurah Haji Guru Qasim mah ketua umum pasukan 17 rumah tangga geus payah Palurah Haji Guru Qasim pasukan 17 iya disarangan ibuna aya Saki terti apa natati bos beras anu bager papandi imah tamahi mamana cep alapan mamana cep sorangan apa nama Wabah Hari Putra Bungsu Parapatan Papasnya aduh jangan li salah haur Duriat Bapak Jujali salah haur Bapak Jujali salah haur Papayunan Padianang Guguna Padianang Jujumur Papa udah yang kejos pas suara disaluyu Salaki dengar Bapak Lurah Wahyu Sawangan kapan imah tamahi Bunda Kevin derede pohara ajohan lengkong anu mala Pak Lurah Wahyu apa natali bos beras keresek anu bager Bunda Kevin derede apa natati anu mah Papa Jiu jangan eli salah hau bang lepikan salam abdi kemana heula disarangan ajohan aya Kevin anu bager ajohan anu mana ajohan lengkong papayung ajohan lengkong anu mana apa natati bos beras keresek anu bager aya Kevin redet
Raja Sawer. Hai hai. Apa natati bos beras kerese anu mah Ayah Kevin. apa natati anu bagel Raja Sawer. Iya. lemut abi ajohan Apa lengkong tadi bos beras bos kulo padi latu kun resep udah aya Kevin lede anu mana lagi dirakut silang Bapak Jujang Eli ajohan lengkong ngatehepu ajohan lengkong apa najena anu mana aya jena anu bagus aya jena sayang ajohan lengkong Ajohan tiris perajang beti Ajohan ajohan lengkong Ajohan lengkong Ajohan mau titis tulis lengkong diri tunggal ajohan lengkong Ajohan lengkong kursi diri kedala janji setia waknya balaka lihat ayah bebarengan pakuda nutisaka ajohan lengkong anu mana Ajohan lengkong Bapak nih Ajohan Ajohan lengkong Lempang jaga Dangmah ajohan lengkong pala perang apa nanti bos beras maju bertempur mana nanti bos beras mana nanti ikhlas bos beras rela mana nanti jadi beras maksa mana nanti tentara Nuhun Mama Sandi hari riono mawanya hari udah kepina Raja Sawer nyari anggosan apa natati bos beras deui Ajohan lengkong Ajohan nyari dia masih cari Ajohan masih milih mendapati udah kepina Raja Sawer wah kejojonan deui cari apa natati bos beras kasusan Apa di Argo mah Apa di Argo ngerti udah Kevin anu bade aja apa madahi Ajohan Ajohan upahan ada bener sorangan batah makasih ya malengkong Apa be durian sama be kali jati Andra anu kuat aholi bener Kebayun Nek, Hai cerah, apa be kali jati
Raso Kaujo Kepada tati mah Dapugu Mama naujo Mama aja uki deui Mama naujo Anu jauh sok digelar Ayah Balik di bandar deui Sok deui lamun bang Mama Yayan ayah Mama Yayan Bagan Bagan durian Mama aja uki Beli rumah Ababe kali jati deui Kamana holid Dari lain gawe ningkeun Holid tapi pikeunnya ieu budi budi anu wae sasi Ibu lurah guru saya kasih basa pasa sama Bapak ababe lurah bos kali jati deui guru kasih kira di luar gunung Bapak lurah haji guru kasih Boda pepina teraja sawer deui pikiran keur barare naon anu ngeunah Bapak unik ke Jos Bos WS gadina Asik ababe kali jati apa nata tipos barang wadah Kepada tati Bos Beras Cisocenya grong makia Ajahan Lekong Jujunlan Katuluasan Mama dia anak banget Ngantunakan diri sorangan Dipikir dan menangkan Yalahi Elis anak banget Katina Udah Kepada tati Kepada tati Padahal ada di bandara bulan jeung mentalnya siangan jujuran luasan ngantunakeun abdi sorangan dipikir ada menang di ilahi udah keping siraja sawi pamit terasana takdir kalau mamukir jahanu lampung anu ngolembang padahal kuraku raraosan masatia pikiran saya bungkus jalalabina mana nih cucu bos pengen jadi katina udah kepin deui nah wadah udah kepin raja sawer ulah ngeremong Abah Hari Putra Bungsu Ewang Jaya Irma Jaya Balik Subuh jujunan berluasan Bapak Pendi Argo ngantunakeun diri sorangan dipikir ada menang takdir Bekor ilahi C 1 2 2 tes 1 2